kumbe kusungula ka vutlhari ku vanhu u chava xikwembu so munhu nga thokovetseli ngopfu na mina ku xima nkarhi hosi Yesu Kreste loko a tala ku dyondzisa vadyondzisiwa va yena a tala ku vula marito ya ku loyi a nga na tindleve ku yingisa a yingisi a sweka a yi hanya na swona se na ku tshembisa ku no hinkwerhu ka hina hi ta va swi bele tindleveni hi ta va swi twile hi mukhuva walowo ya mahlweni na nongonoko wa hina loko swonghasi hi vona ku no hi famba kanjhani ya se ya ka xin'wana xiphemu sweswiwani xiphemu xa kokola ya ku ya dya khekhe ku na swo tala ku ta ku na ku tosa na yini hinkwaswo kambe no hi nga se endla sweswo hinkwaswo ni ta va ni karhi ni amukela switori xa hina swi ta hi rhanga hi twa rito hi mese party na moses party hi dyondza ku va hi khomela yini emadamzini ya siku ra namuntlha ku sa kona ku ya khatiwa khekhe ku tosiwa ku dyiwa khekhe loko se hi suka waya ku ya ku vuyeni swinene tikiki titlambitava ti ri kona ni mi byele kahle leswaku no ku na va ri va team runga twin boys ku na va mateki ku na ti-dj ta ndhuma va kona ntlambi ya kwala botsoleni katana mangofani na vona va ta va ri kona ku nyanyula ka siku ra namuntlha se hey ti ya ku vuyeni phela ri ta kala ri ku cakacaka loko a ri hina ri kona kwalawani hi karhi ku phina na n'wina hi tsaka na n'wina nga rosolo fikile dj ta ndhuma ku phina na n'wina hi tsaka na n'wina loko uno mi lava ku va na hina ka mitlangu yo tanihi leyiwani ma nghena ka Facebook page ya hina DJ Magodis Machavele ma swi kota leswaku no mi rhamba ka swirhambo swo tanihi leswiwani hi ta mi tlangela mi sasekisela ma yi twa ka swiyanimoya ma yi vona ka tithelevhixini na mintlha hi kona hi nyama phina na n'wina hi tsaka na n'wina la botsoleni la DJ Amin mo hi nga teka ro ku leha hi lavisa tinsimu ta switroy swi nghena swi basisa swi sasekisa ku sa kona hi twa rito hi mese party na mrs party hi twa leswaku no va hi khomeleni loko ni mina ni leyi Afrika-Dzonga